Sulu 118, 24 khou, chui padeih bu khou kumna hi rou e. Asei hei ringhpouc tuang rih ngammei tingmik e, aniu neihla di kho. Palou dat ni he. Asei hei ringhpouc tuang rih ngammei tingmik e, aniu neihla di kho. Mi tuang latkaeng rui sei tuang aniu guay tuang service hei zayloumei sw kandiu, khatni suaihiam laatowmei service sw kandiu. Kinglou bammei guay khou ni Ravguangc tuang suaihiam phangmei sw kandiu. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Sei hei mpeyna special swmei tingmik e. 15 tangmei, sei hei church tuang foundation day the, church suam thauloumei tingmik the. Ravguangc rui nuhlouna, aniu Ruangmei zaat khang ni, kummei phuamling gaymei khat, phuamling daihmei khat, tina suam thauloumei khatni, tina ringc patloumei khang ta Ravguangc ta thuanc kumei ndauh tuang the. Sei kummei tingmik gaymei ni kamei rui tiilou dat, meic guayna ta zauc how kariu khang ni kumna kaganv gaymei tiilou datmei khang ta Ravguangc ta thuanc kumei tuang the. Guangna bam bammei kathuic ta Ravguangc tuang, Ravguangc ta kalum khang khatni Ravguangc khou aniu guay tuang puat rit guay silou khang khatni kamei ta kalum khang kage naimei khatni thuanc kumei, Ravguangc tuang suaihiam laa khang, Bumaengh tuang tek tu khang gang bammei guay ta Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou meic guayna ta neihlamei salam tii e khatni thuanc riu e. Kumna phuamling zat rui ni meic guayna ta thuanc riu pu tuang the. Kumna sei tuang program hei kumna meic guayna khou, tina sei tuang service hei meic guayna khou kumna sadauhlou ni. Sei tuang gaychamv phungc ganglou nimei aniu guay tuang chakhwang swmna bammei, aniu guay tuang pastor, Pastor Juda Pamei kamei rui phungc ganglou puni. Kumna zaylou nimei thu ai Pou Lungcgaythui Kamei ai rui kumna zaylou puni. Kumna laanc patmei ravsuai ta ai rui kumna meic guayna phaan swna kumna kalumlou puni. Mi tangv kani tei thuanmei lu praise and worship tei, praise and worship tuang worship team khang kaganv kumna tiilou puni. Kumna khat, mathangc khou tei meic guayna ta thuanc riumei khatni kalummei ganv tei, aniu guay tuang chakhwang swmei Pou Dipuannang Panmei, Chairman, Mission Department kamei khang kumna kaganv tiilou puni. Kum kani tei appreciation of leader khatni induction of new leader, mei tei aniu guay tuang chakhwang swmei pastor, associate pastor, Pou Kangthuiba Kamei kakhang kumna kaganv tiilou puni. Mi tangv kani tei aniu guay offering kaganv nai puni. Kumna offering khang kalumlou nimei tei Oja Matthew Kamei, Matthew Rongmei kamei rui kumna kalumlou puni. Kummei tei gaychamv gang hu khou scripture reading palou nimei tei Sister Pariangliu Gangmei kamei rui kumna palou puni. Kum kani tei gaychamv guang puni, kumna lu suanlouna kumna kalumna pastor rui kalumlou kani tei sei tuang aniu guay tuang service tu kumna luaimei sw puni. Kum kani tei aniu guay tuang service hei ta kai nuh khang suaihiam nei khou Ravguangc khou meic guayna tanguilou kani tei ai meic guayna phaan swna kumna kalumlou puni. Tingkauh thu bammei zauzian kaipouc, hymdaihmei Ravguangc, Poubauhmei thuanc ku e. Sei ni nang rui tingmei gaymei tiilou, neihmei gaymei tiilou, meic guayna ta nang rui zay gang kaduailou, nang ta suaihiam laa khang, nang tuang gaychamv king khang, khatni meic guayna rui kagi naimei puat guay hei nang khou silou, na kummei kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc kumei ndauh tuang the. Poubauhmei, aniu guay tuang service hei nang baanc khou nsilou e. Sei tuang gaychamv pou, aniu guay tuang chakhwang swmei pastor ru khou ni nang rui suaihiam tiilou rana, meic guayna khou suaihiam laatow ngammei service tei sw ngam khang nang rui khalou tho, nang rui zaylou tho, ningting gaymei tiilou tho twna huayney tuang the. Khatni baih baihmei service khou activities naina bammei guayna ru khou ni nang rui suaihiamlou du khang, nang rui khalou du khang, nang tuang pumtan tiilou du khang nang zanc khou huayney tuang the. Kumna aniu guay tuang service hei sekmei duimei nang baanc khou nsilou the. Suaihiam gayna laatowmei service hei sw kandi tho twna nang baanc khou nsilou tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou huayney e. Amen. Kummei tei taw thu, meic guayna Ravguangc ta thuanc kumei ganv tei, laa khang praise and worship ganv tei worship team khang kaganv tei silou the. Kaluai dana gaymei lou thuan, thuanc riu dat kalou e, worship team zat thang ruina. Kumna aniu thuanna huaymei ganv hei kumna lung cham khou. Reymei khou aniu sualou khang hymdaih lusing 52, 52. Ravguangc hei hymdaih diu. Tandai, tandai. Thuanc ku the worship team, praise and worship kaganv gayna zayloumei khang khatni lu kabah gaymei khatni atuang favourite lu khat last khou kumna sualoumei khang ta peyna thuanc kumei daw tuang the. Thuanc ku the, meic gayna suaihiam laa towmei sw pung di the twmei lung gay the, kumna worship team ta ni thuanc ku the. Tau thu, greetings khat, thuanc riu roumei khatni kalummei kaganv tei, nunc guay tuang oja, Pou Dipuanang Panmei, kakhang Chairman Mission Department kakhang tei kumna kaganv sinau the. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Thuanc ku e, kum kaganv gaymei tinailoumei Ravguangc, khatni panty gaymei aniu khang tinailou datmei Ravguangc ta reyliam khou thuanc ku e. Khatni Ravguangc zanc khou huayney kariu dat khang, guanglou bam gaymei phuamlingmei guayna ta, phuamlingmei biak thangc ruina, khatni Khrista zanc khou ruina kumna rey khou thuanc riu e. Aniu ding khou thowkumhmei asei ruina, reyliangmei swna aniu tuang church khou kamp guangloumei nai bam tuni nai bammei tei kabam kabam khou thau dinglouna pu o. Nangniw lwn zauclou ni e. Nangniw tuang presence acknowledge lou ni e. Tingthau the. Guayna ban daina ban hylou khou dinglou bam pu o, nangniw khang ni tuang sedip lalouna tiilou puni. Mei tei phang tei dungc kailou dat pu tho. Thuanc ku the. Huayney kariu khang lwmloumei khat swna, Ravguangc tuang fellowship bam, phuamling bam kumna, Ravguangc khak le kadamlou sam khang zuan guang mak ta daina thuanc ku the. Kumna guang nimei ganv khou ni tat guanglou dat dat bam o. Kumna Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu o. Kumna tat guanglou tan tana bammei ni tuang phuamlingmei tuang members, thiak galau thiam thau guayna tini kumna Ravguangc zanc khou thuanc riu dat kalui e. Sei hei ni tuang Foundation Day, tingkum, 15 Foundation Day ni tingkum ruhna pungu hu thangc, aniu mi tuang phuamling hei Ravguangc ruina nuhlouna kumna lingthaulou tuang the. Kamei ruina nzianloumei, kamei ruina aniu ta hei san zay guangloumei ta thuanc kumei, ningtowmei tuang tingmik, sei hei Foundation Day twna aniu gayna riu dat the. Ravguangc ta thuanc kulou khang mpeyna nai the. Kumna aniu tingkum lingthau rey khou ta kummei tuang phuamling di, guang kariu rey khou thu kummei di thu ramh the. Aniu suamlou nung ta thu, masei gaysina guanglou e tiki kumna heipu, tingkum ta thu ganv ruhna chanei guang khou nai e, ganv suina kathumh guang kalumlou khou nai e, ganv sui tang mak khou gay hak e kumna, phuamling nthiam sina, galau sina kumna, aniu RK Puram khou ku bam ganv khou ta kumna aniu kulou towlou the, thowkumhmei, kuloumei ni nai bam gay khang e, ku riulou makmei ni, kumna nai bam gay khang the. Guang da, heikumhmei tuang humble beginning kha khou tha tuang the ta, kummei tiki ta thu, Ravguangc rui nzianlouna aniu tuang phuamling hei ni mapung phou pat the. Department guay nai tang the, Sunday school, youth department, women society, men, khatni ni tuang mission department hei kumna nai tangna bam the. Ravguangc tuang zauzian e, aniu gaeng swmei khang khat, gaeng sw bam khang khat sini mak ge, kummei ki Ravguangc ruina zauzianlouna mi tuang phuamling ti hei suamlou tuang e. Kumna aniu mi tuang bam khou khou guang a huayney bammei hei, kumna lwmmei tuang panty khou mbu thau khang, kumna Ravguangc tuang suaihiamlou khang kumna mi Ravguangc rui nuhloumei lung khou mi tuang phuamling hei linglou tuang the twmei kumna salou tuang the. Kumna huayney nimei hu khou, kumna ai, kumna lu ruina hyloumeipu ta kumna hyloumei ta pou patlou ni e. Lu khou kumna sa e. Khrista lev phuamling khang aniu kau thau khou, guigaymei niw guangc zanc chakhwang champouh sw khou, chabuan pumtan rui niw chwnlouna taanv khou, nchumhmei guangcdic khang biangpiuna ding kho. Khrista lev phuamling khang pariuna tii kho, kaipouc khang kaganv lev talent syanlan kat kho, gayliangmei puat rui guay phungc guangna tii kho, zianmei lungning lan kam makmei hei kat kho. Khrista lev phuamling khang niw gaanc pat kho, kakhang khangna ningmei, liantimei, pingmei guay, gaymei dam guang nimei tei machwnlou kho, thei thangc kaipouc tuang baanzat thangc neihla ni. Khrista thuakloumeipu khang, Khrista theicloumeipu khang, zay rui liuloumei phuamling khang swlou o, bauh khang pou. Elijah Hewitt tuangpui rui hyloumei tuang lu e, aniu swanna bammei tuang lu ta re. Maansei hei aniu tuang Foundation Day khou hei aniu tuang phuamling khang khou neilou kho. Phuamling tuang kapi aniu tuang pastor, staff khang khou neilou kho, reymei khou. Kumna na kaneimei khou department guayna khang kumna sei khou neilou kho. Sunday school khang khou neilou kho, nac nunc guay khang khou neilou kho, uzo khang khou neilou kho, khatni aniu tuang youth guay khang ni khou neilou kho, aniu tuang youth ta chaengzayna bammei chaplain, khatni aniu tuang youth president, secretary khang ni khou neilou kho, members guay khang ni khou neilou kho, pui tuang phuam khang, pu tuang phuam khang, aniu tuang mission department khang, guayna khou neilou kho. Sa hei aniu tuang phuamling as a whole, aniu kumna growth Ravguangc khou mbu thau khang, lwmmei khou mbu thau khang, latpiumei khou mbu thau khang, phuamling hei bumaengh tuang panty khou nthukna ta khang kumna aniu tuang phuamling khang kadai swna sei hei phuamling tuang department guayna khang kumna huayneylou kho. Kumna kaneimei khou rui na aniu tuang, mi tuang kuna bammei, aniu tuang worship swna bammei tuang bam hei kumna Ravguangc khou kat gulou da kho. Kumna kat guloumei ganv khou aniu khang lungning daina tii patlou bammei aniu tuang Saint Paul, Saint Thomas School khang ni kumna huayneylou da kho. Aniu tuang ministry khou, aniu tuang school tuang mission khou Ravguangc rui na suaihiamlou khang huayneylou kho. Mi tuang bam khou aniu huayneyna bammei hei kaniw khang liabilities, kaniw khang puatrit swmei kamei, aniu mi tuang bam khou huayney bam pang hei kaniw khang ni mbu thaumei ta lou tow kan di o, mi khang ta huayneylou kho. Kumna kathumh khou rui na kamei kamei ningmei ni nai bam khang e, mei kahaw hawmei Ravguangc khou paulou nimei zu guay ta kumna paulou kho, paulou e thei. Kumna ai swan sini mi tuang bam khou ding bam thei lana mei tuang ravsuai limlou puni huayney kho. Tuang bam khou aniu huayney bammei pang khou rui na, kaniw khang puatrit rap makmei, kaniw khang liabilities rap makmei, tuang bam khou aniu huayney bammei pang khou rui na kaniw khang ni suaihiam gayna nang tinalou pu tho twna huayney tuang the. Ta aniu sei hei na khou huayney khang guang ganv khou aniu khang kage naimei, aniu khang nritmei puat, kumti aniu khang kage naimei zu guay na khang paulou kan e, nang suaihiam gayna lou pu tho. Mi guay hei aniu ta thuak paloumeipu, phuamling kaipouc Jisu zanc khou thuanc kuna huayney e. Amen. Thuanc ku the, aniu guay tuang chairman, mission department tuang chairman tei ni thuanc ku the. Phuamling khang kage naimei kalumlou kan the, kumna mansei guayna tei ni kumna thuanc riulou kan the. Thuanc ku the. Kumna ai kan kum tina sa kaluailou da ni, sei Foundation Day ruhna pungu tangmei tingmik hei phuamling khang thu mpeyna special swmei tingmik the. Aniu guay tuang Rongmei Christian Fellowship Delhi hei growth mpeyna naina bam e. Bumaengh tuang growth khatni kandih khou hei phuamling mansei tuang growth khatni tiipatmei khou kumna mpeyna growth naina bam e. Phuamling hei seng thauna kumna daic thauna bam e. Mi hei Ravguangc zauzian paan khou rui the. Kumna mi na hamh mana aniu guay tuang pastor tuang team khatni executive nunc kaniw guay rui zay chuyna zayloumei paan khou the. Kummei city khou mpeyna English khou sa the hustle and bustle, mpeyna busy swmei tuang city khou kumna Ravguangc rui nuhlouna aniu guay tuang Rongmei jati khang kumna phuamling khat tiling palou kumna meic guayna gang kaduaina Rongmei jati khang kage naimei khatni Rongmei jati khang bumaengh tuang growth khang khatni kandih tuang seng thau daic thau khang kalummei ganv gaymei, huayneymei ganv gaymei kumna tiiloumei khang tei Ravguangc ta thuanc kumei ndauh tuang the. Mei na hamh mana pastor e team khatni executive guay rui Rongmei tuang any problem pat pwkhou tatna kalumlou, neihlamei ganv khou kalumna tatlou, sunau nianna theihmei nganvna kanu rui kumna kaganv laalou, titatlou bam the. Mi hei Ravguangc tuang suaihiam pang khui the. Kumna executive guay khatni pastor guay tuang team ta ni Ruangmei jati guay rui kumna thuanc ku bam khang nai e twna ai kum tiningtowlou pi tuang the. Mi na namna huayney bam khou Ruangmei jati hei dai tu dai thauna bam the tiki, dai thau khang mpeyna nai de, bumaengh tuang lam khou ni kumna, hakchaeng tuang lam khou ni kumna dai thau khang nai bam de. Leader gaymei tiilou dat tu khang, huayney tan huayney bam khou samei thu aniu guay tuang church hei Ruangmei Christian Fellowship the sa bam zaeng khou Ruangmei jati khang kan mpeyna thukna huayney bam khang nai e. Kandih pi sw nuhmei nunc cha pat tu khang khatni kandih Ruangmei jati ta zay chuyna zayloumei leader gaymei tiilou tu khang, khatni bumaengh tuang lam khou singthau dai thauna bu hei hei thau ngam khang kumna huayney bam khou twmei tei kumna aza trui ni kumna tiningtowlou tuang the. Thuanc ku the. Kumna taw thu, appreciation of former leaders and induction of new leaders. Mi khang tei kaganv laalou tu khang tei aniu guay tuang chakhwang swmei Associate Pastor, Pastor Khangtuiba Kamei khang kumna kaganv silou the. Hei taw hei aniu khang semrui swloumei leaders nunc ta appreciate swloumei, thuanc kuloumei khatni guang datnamei tuang leaders nunc ta ti hei zauc thaylouna huayneyloumei kaganv tei kumna laa di khou. Kumna mi khou hei gakhai ganei involve sw bam puni, kumna certificate ravkai ruina tiilou kazimei khang, tiilou nuhmei rana de tiki, tiilou gay ngam mak sini, katina sini tiilou kazimei khang, tiilou nimei khang tei uza lungc ruina kumna assist swlou puni. Kumna mi tei luai kani thei, pastor ruina suaihiamloumei tuang duan tei kumna laa puni, ai ruina kage naimei pum nunc ta ti hei kumna kaw guang puni the. Reyliangmei khou, aniu ta kamei kaganv khou phuamling khang kage naina department azuh ruina, nuhloumei lungc khou phuamling rui nuhloumei lungc khou semrui swlou kanmei leaders nunc tei hei kumna kaw rey puni, kumna kaw guang kani thei, leaders nunc ruina, hei atuang bai za thangc tei kumna guangna dinglou pu o, mi tei luai kani thei, guang ta thanmei guay tei the kumna kaw puni, kummei thei atuang banzat khou dinglou pu o na zaenghuaymei tuang e. Kumna katuang kazanc ruina, induction, appreciation of former leaders, leaders twna aniu how e. Kummei cho tiki kazanc swna leader e tiki, kataanv swna thu servant twna sa the Bible khou. Kumna taanc kei kamei tei ni servanthood tuang attitude khou taanc kamei tuang e, semrui swmei tuang lungning khou taanc kamei tuang e, kumna leader e tw bam e. Ki, kum sw, kum sw, kum sw twna dinhmei zanc tei ram ge, kumna sei appreciate sw kalou kazi rap e twmei tuang e, kumna aniu kaniw tuang semrui laatowmei guay hei kumna neihlana kaniw ta ni thuanc kulou bam khou twna kumna karianmei tuang the, kumna taw hei outgoing tuang servant khatni stewards guay tei hei kumna ai zaengzaengna kumna kaw palou ni e. Mission phuam khou taloumei akhatni Women Society tuang president swloumei, Lu Ringzi Gangmei, kamei hei kumna kahow tu bam mak khe tiki aniu meic guayna kumna appreciate swlou khou, kumna kakhang certificate hei ni kumna kasiamhlouna bam e, kakai bamlou bam kakaimei nunc khatni kamei ta thaymei nunc bamloumei nai tei thu kumna guanglou padiu khang zaenghuaymei tuang e. Lu Ringzi Gangmei. Kumlana worship team khou ruina Paul Panmei kamei hei ni bam mak khe, emergency nai bi zaeng khou ruina kai pat kan the, kumna kata thaymei kaimei nunc ram ke thei worship team khou ruina ganv khat laa hanlou nuhmei nai the gang laalou pu o twna zaenghuaymei tuang e. Paul Panmei akhatni Doris Kamei maguanglou pu o. Kumna transport tuang in charge swna bammei Gaikhiammang Kamei, kamei ni kai pat kamei guda mak ge, guda khatni huayney bam khou, kamei ni bam mak mei the. Kumna kakhang ni laa hanlou nuhmei nai pui thei kumna ganv khat guangna laa hanlou pu o twna zaenghuaymei tuang e, kamei hei transport tuang in charge swna phungc chuyna phungcloumei the. Kumlana late Lu Adon Sagolsem kamei hei ni pu pam zuan rey kan the, kumna kamei ta ti hei aniu phuamlingmei ruina chakhwang sw dana kamei hei RCFD tuang pioneers akhat the, mi na ram makna spiritual mentor akhat swna aniu ta chaengzaylouna, huayneylouna aniu ta nduangloumei pui khat the, kumna kata ti hei ni sei chakhwang saloumei, katuang taloumei, katuang servanthood ta ti hei aniu ningtow lana, towna guay khou phuamling khou kamei kumhmei katuang legacy hei aniu kumna ningtow lana, aniu khou ni kum suaihiam naimei towna nunc khou ni katuang legacy tei kumna nai kai kanmei sw diu tho twna kumna appreciate swloumei tuang e. Kumna kakhang hei ni pui zat thangc ruina guangna ham laalou nuh pui tha, kumna pui zat thangc guangna ham laalou pu o. kakai masei khou ni sa towlou tu mak sei guang mak bam ni nuh the. Zaeng khou ruina pui zat thangc rui ganv khat kumna gang laalou pu o. Kumna tat nimei lang hei, hei hei the sei, kadai swna khatmei hei youth tuang lang hei kumna kaw puni the. Taw thu bam gay khang the na khan the youth guay thu. Youth executive khou ruina tat pat nimei hei Pou Ringphungam Kamei, kamei kumna guanglou pu o. Kamei worship team khou rui ni kei puni e. Kumna kakhang hei, kalang baina ni kumna neih khat kiu zaengna, kata chakhwang swloumei, kata diu sw diuloumei ganv ni nai puni. Kamei hei June kummei zaeng gay khou, outside Delhi kumna Bible cham ta khang tat puni the, kummei zaeng khou rui mi khang tei special swmei tuang program nai puni. Sei hei kamei ta acknowledge swlou mak nuh makna kumna kaw paloumei tuang e, kamei hei youth president swloumei pu the. Kumlana Lu Nzianliu Gangmei, kamei 2024, 2025 hei kumna youth executive swloumei tuang e. Kumna kathumhmei khou Lu Guilingliu Gangmei 2025 bammei the kumna guanglou pu tho. Padeihmei khou Pou Rigunlung Panmei, kamei 2024, 25 hei kumna executive swna phungcloumei e. Kumna Pou Paul Panmei, kumna charukmei khou Pou Chunzuanlung Rongmei, chaneimei khou Pou Gaikhiammang Kamei, tachatmei khou Pou Huayneiguang Rongmei, chakiumei khou Pou Guangdihzuan Rongmei. Mi hei ganv chakiu hei bamlou pui the kumna, certificate hei kumna guang laalou padiu khang kumna zaenghuay e. Kumna laa tang kanmei guay tei kumna dinglou bam pu o. Pastor ruina huayneyloumei ganv tei kumna aniu machunna khwan bam khou. Ringphungam Kamei, Lu Nzianliu Gangmei, Lu Guilingliu Gangmei, Pou Rigunlung Panmei, Pou Paul Panmei, Pou Chunzuanlung Rongmei, Pou Gaikhiammang Kamei, Pou Huayneiguang Rongmei, Pou Guangdihzuan Rongmei. Mi lang hei the. Kumna certificate tei kumna tiilou pu tho. Kumna certificate tei kumna tii pa bam khou hei, guang dat nimei tuang leaders nunc guay zanc hei ni kumna pa palou ni e. Department khou ruina miss out swloumei nai bam khwan ni theni kumna tithaylou dat padiu khang kumna zaenghuay e. Guayna ban hiulou di kho. The, meic guayna ni zauc towmei tuang kaganv ni nai puni, kai kai khou ni danc chuyna daclou bam puni e, mei lung gay e. Kum sini sei tiilou kummei hei tabui cho twmei tuang latkaengna ni kumna pa palou ni the. Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to, kazanc nai puni the, in recognition of his or her faithful service. With deep gratitude, we honor his unwavering commitment and service to the youth department or Phuambaihmei khou as a youth executive member for the years 2024-25. His dedication, guided by faith and humility, has been a light to many and a testament to the grace of our Lord. God bless you. Well done, thou good and faithful servant. Matthew 5:25, 21. Mi khou hei kumna kage naimei tuang signatory nunc ruina suai kumna salou bam the. Mi hei phuamling ruina kage naimei tuang talou, gayna talou ni e ki, this is what we can do twmei tini taw kha kumna baihmei guay thu Ravguangc ruina kumna suaihiamlou puni the, lum gayna tii paloumei tuang e. Lou bam pu tho. Kumna kathan guang dat nimei nunc leaders khatni siamruai tuang servanthood khou talou nimei guay hei kumna kawlou dat nimei tuang e. Reymei khou mission department zat thangc ruina executive khang swna laguloumei hei zanc swna kumna salou puni the, Lu Zangswliu Pamei. Kamei bammei thu kumna guanglou padiu khang, khuza kha guang dinglou padiu khang zaenghuay e, Lu Zangswliu Pamei. Kaneimei khou Lu Gaygunliu Riammei. Kaneimei khou Lu Gaygunliu Riammei. Kumna Sunday School Department khang za kage nai twna, GBM khou ruina kapahloumei, Lu Zian Rikhi Panmei, kamei ni kumna guang dinglou padiu khang zaenghuay e. Kumlana youth zat thangc ruina executive kathan Kapahlou damei, President khang Pi Lungchuipou, Pou Pi Lungchuipou, kamei ni kumna guanglou diu khang zaenghuay e. Vice President khang Pou Dichunngam Daengmei, kamei ni guanglou diu khang zaenghuay e. Lu Pantina Kamei, Lu Pantina Kamei. Padeihmei khou Lu Lankhammei Gaengmei. Padeihmei khou Lu Lankhammei Gaengmei. Panguhmei khou Lu Khwanzaengna Gaengmei. Lu Khwanzaengna Gaengmei. Charukmei khou Lu Kadihsuiliu Guanmei. Lu Kadihsuiliu Guanmei. Chaneimei khou Pou Gayhymdai Ruangmei. Pou Gayhymdai Ruangmei. Tachatmei khou ruina Pou Thuanreilung Pamei. Pou Thuanreilung Pamei. Chakiumei khou Pou Joshua Ruangmei. Pou Joshua Ruangmei. Ruhmei khou Pou Ngankulung Kamei. Pou Ngankulung Kamei. Kumna ruhna khat khou Pou Ganvguanglung Ruangmei. Pou Ganvguanglung Ruangmei. Kumna mi lang hei chabuan tuang executive lang the. Kumna sa dat kaluaina atuang note khou guang tak makmei nai bam phu the ni kumna correction swlou pu diu khang zaenghuay e. Kumlana advisor khang swna kapahloumei, youth nunc tuang advisors khang kapahloumei hei Lu Tabitha Gaengmei. Kamei hei emergency naipui zaeng khou ruina sei guang tang mak khe. Kum sini huayneymei ganv khou kazauhlou bam puni. Kaneimei khou ruina Pou Lungtau Gaengmei, advisor khang Pou Lungtau Gaengmei. Kumna mei hei youth tuang lang the. Kumna worship team khou ruina Michael Paanmei, Pou Michael Paanmei. Mei bammei thu kum guanglou pu diu khang zaenghuay e. Kumna kage naina aniu khang camera khatni baih baihmei tuang media khou in charge swlouna bam khang church ruina kumna pahlou dammei nai e, Pou Ngankulung Kamei. Kamei hei youth tuang executive ni kazauhna bam the. Kumna transport in charge hei ni kage naipui zaeng khou ruina kumna maansei ganei hei kumna kazanc ta lana hylouna bam e. Mi hei ni Pou Kaguicham khatni Panty Gay, kanei hei ni guanglou pu diu khang zaenghuay e. Pou Kaguicham khatni Panty Gay, kanei ta ti hei transport in charge khang twna kumna louna bam e. Guanglou pu o. Kumna sport tuang in charge khang, plup talihmei tuang in charge khang hei Pou Paanmeilan khatni Niamgaypou, kanei ta the kumna louna bam the. Kumna Pou Paanmeilan khatni Niamgaypou, kanei hei kumna guanglou pu diu khang zaenghuay e. Gay the, thuanc ku the. Kumna mi khou hei role pumh thu khatna tiki role kanei lamei heikum kum hei kumna nai bam puni e. Kumna zaengmaina chakhwang swlou nimei tabui bui ni kumna nai bam puni the. Na mi khang tei meic guayna misunderstand swlou mak khang kumna meic guayna zaenghuaymei tuang e. Kumna taw ai ruina Bible khat pa palou puni, kum kan the tha pastor ruina guangna tat nimei nunc khang suaihiamloumei, thuanc kuloumei khatni guang nimei nunc khang suaihiamloumei tei kumna kaganv guang laalou pu diu khang zaenghuaymei tuang e. Ai Bible khat palou puni e. Reymei Korinthmei 3 tuang 5 khou rui kahowna 11 nganv. Mi kum bam khang Apollo kiu thowna cho, Paul kiu thowna cho? Anei thu nangniw ta Khrista khou lwm khang nkhavloumei Ravguangc tuang siamruaimei de. Anei thu kakhou kakhou Poubauhmei rui tiiloumei taanv tei taanc bam tuang na de. Ai rui linglou the, Apollo rui kabang tei dui nzuanlou the, tiki tii dai thauloumei thu Ravguangc rui de. Lingloumeipu khatni dui zuanloumeipu tei thu ramh khatna sini hamh e, tiki nthukmei thu tidai thauloumeipu Ravguangc tei de. Lingloumeipu tei le dui zuanloumeipu tei nchamh de. Kataanv kataanv theilayna kanei khang Ravguangc rui zaengphi tii puni. Anei hei Ravguangc tuang loupuk khou taanv taanc nchamhmei nei e, nangniw hei Ravguangc tuang loupuk e. Nangniw hei Ravguangc tuang kai ni the, Ravguangc rui kakhou tiiloumei kaipat sinswna taanv thaymei taanvpy akhat kumcna ai rui kaibam kasiamh thaulou the, kumna meic baihmei ganv khat rui mi ruc khou tei taanc suk thau the, mi kai tei taanc thau nimei kathuic tei kadanna taanc nina e. Kalam thu duancloumei kamei Duanclou kanmei kaibam Jisu Khrista tei hamhna baihmei kaibam duanc dat nuh mak khe. Mei hei Paul ruina kadihmeiloumei tuang lat bam e. Aniu tuang history khou ni, RCFD tuang history khou ni, leaders azuh gaymei guangna tatlou kamei nai, worship team khou ruina, pastor khou rui kahouhmei ruina guangna talou duna tat, talou duna tat kamei tuang nai e. Kumna kaniw khou, kaniw rui talou duhmei tuang taanv tei aniu hei taanv sukna taanc bam khang e. Kumna aniu hei akhatna de twmei tuang e. Taanc chui diang, taanc gay diang, taanc hei diang twmei tuang mak e. Kumna Ravguangc hu khou thu aniu siamruaimei rana de, bangh rana de twmei tuang e. Kumna ta kamei kaguay tei taanc chuyna talou kamei guay tei ni thuanc ku e. Ravguangc tuang suaihiam bumei nai kandiu khatni guangna taanc suk dat nimei guay hei ni, kumna mei hei Ravguangc tuang laupuk e twmei tei thayna taanc chuyna taanc dat khang kumna karianmei tuang the. Tau thu pastor rui guang suaihiam loumei ganv tei laaloumei sw diu tho. Mpeyna neihla the. Khou aniu khou ding bammei guay hei Ravguangc ruina baansiam gaymei damcloumei, lwn gaymei twna, lwn gaymei ganv guay the. Tau Bible pa palou kummei First Corinthians chapter 3 tei aniu ni dim de puni. Ravguangc rui latzan swnmei tuang pary ni aniu duina na dim puni. Aniu pastor na pa palou kummei tei thuanc ku the. Asei timei hei Ravguangc zanc khou kaniw ta thuanc ku the twna aniu kandihmei tuang ngammei lungc khou chakhwang swloumei tuang tingmik, khatni phungc guang danmei guay ta Ravguangc rui siamlou khang kaloumei tuang tingmik laa tuang bammei hei tingkauh gay guang nungc ni, neih khat pui nungc kaipouc Ravguangc ruina, Well done and faithful servant twna aniu sa puni the. Aniu khou talent nai bam sini well done salou mak puni bo, faithful salou mak puni bo twmei hei aniu mata khat dim puni e. Kumna thuanc ku the. Talou kummei guay tei ni kaniw leadership akhat role laalou rana taanc thei thena, taanc na drop mak khe twmei tuang lungning ni nai bam khou lak e, nai ni nai bam puni o. Daily khou lungc bammei tha, kage naimei bam akhat khou Ravguangc ruina nuhlou pui ganv khou nangniw ta ni sinsw bam da puni e tw tuang the. Ai thu talou ka thena permanent ai RCFD ministry khou taanc da lak khemei lungning ni nai bam lak e. Kalum mak khou ai sau di na the. Na guang namei, phungc namei guay tei ni zauc tei tho, chabuan guay, nipui guay, Ravguangc zanc khou thuanc ku pi tuang the. Mei tuang mung kazauh khang ruina, kalumloumei tuang suaihiam ta laatow punimei khang ta lwm gayna aniu guang bam tuang the. Aniu pang khou khat salou khou, brother Kahymdai, sei zip makna Chandigarh thang rui kei da tuang the. Daranei Chandigarh thang thei snuhmei nai twna emergency swna kamei kalan guang the. Guang lana siamruai sw duanglou lana, zimang chaeng khwang nei kan lana, ai lanmei tha, khwang khat khwang nei khou ruina bus dungcna mei tuang program nam kei da tuang the. Brother Kahymdai ta ban zay thaulou pu. Gay the. Thay bam gay di khe ni. Ravguangc rui siamloumei tuang kamung kata ai kazauh nina de. Neih khat ni kalum bam na nuh de. Tiki twna keilou tuang the. Heikumhmei tuang committed swmei tuang brother and sister, chabuan guay khatni pou guay lu guay the twmei salou nimei tuang the. Aniu kaganv Ravguangc rui nuhloumei lungc khou taanclou khang neihlana niamh keyna taloumei ta taanc chuiloumei guay ta thuanc ku the. Taanc da khang twna nuhlouna mei lungc khou Ravguangc rui pumtan tiilou puni, suaihiam tiilou puni, taanv daihmei thiammei kasin mak e. Ganv khatna ruina role kanei kathumh la nimei tuang aniu chu the. Ravguangc zanc khou neihlana talou ta pu tho. Mi hei tingkauh guay guangmei nungc khou thu asei thu kai ruakmei na de khou ding bammei ha. Tingkauh guay guang nungc thu, meic mumei pu thei ni, meic baengmei thei ni aniu kariu karana ding puni the. Mi tuang neihlamei ta thu aniu satang da ngam mak khe. Asei Ravguangc khou thuanc kulou khou, kaniw rui taanc namei ganv khou kariu rana taw sa kumna Apollo khou thow cho, Paul khou thow cho, aniu thu Ravguangc tuang siamruaimei na de, Ravguangc rui siamloumei khou ta aniu lwm gay bam khou twmei hei kariatmei tuang the. Meic guayna mata khat pigum gay the, kalumlou khou. Charynmei hymdaihmei ringhmei Ravguangc Kaipouc, nang ta daina thuanc ku pi tuang the. Nang ruina zianloumei lungc khou, nuhloumei lungc khou, aniu RCFD tuang ministry hei ni nang ruina tiilou the. Aniu kailuangc thangc, aniu pupouc ruina, Kaipouc Khrista ruina lingcthauloumei tuang church khou, aniu pupouc ruina Ravguangc ta thuanc ku rana lingcthauloumei tuang church khou aniu chabuan swna, youth swna, BYF swna, women society swna, men society swna lungc guang e. Delhi khou ni kage nai zaeng khou ruina nang ruina aniu khang church gaymei ni tiiling thau ro the. Aniu tuang leaders guay tei ni thuanc ku pi tuang the. Asei nganvna 15 years tangmei ganv nang zaylou bammei khang ni thuanc ku pi tuang the. Kummei lungc khou aniu khou leaders gaymei ding guanglou e, diu guanglou e, taanc zuina ta lana tat ta kamei ni nai the. Asei khang ni aniu hu khou dingna bammei, zianmei pui guay, gaanv guay, twna guay, kaniw rui taanc ngammei kasang khou, Nang rui pumtan tiilouna, ningting tiilouna, kage naimei tuang department khou tei nang rui nuhloumei nunc khou taanc suina talou the, thuanc ku the. Maansei aniu tuang ngammei tuang khou thu, aniu ramhbaih swlou khang thay mak khe. Ravguangc zanc khou rui thuanc ku the. Kaniw rui taanvmei guay khou ta nang rui na siamloumei thuanc ku the. Kaniw tuang contribution tiiloumei pang khou rui na mi tuang ministry hei sei gayna ta bam tuang e. Kaniw taanc suina taloumei ta thuanc ku the. Kaniw tuang huduan khou man gay duan gaymei swna ta kadiu tho. Kaniw tuang charai tuang taanv khou, office tuang taanv khou, phuamdaihmei tuang taanv khou man gay duan gaymei swna huduan tuang panty khou gayna ta kadiu tho twmei hei taloumei guay tei thuanc ku pi tuang the. Aniu pang khou taanc suina taloumei pang khou, Delhi khou bam tang lana kailuang thang pat ta kamei ni nai the. Ravguangc rui nang nuhloumei nunc khou panty lui rey rana Ravguangc pam zuan ta kamei ni nai the. Maansei panty thu aniu tingsaeng zaeng khou lung mak khe. Nang rui nuhloumei nunc khou aniu taanc bam tuang e. Mei pang khou tei sei aniu thuanc kuloumei, kamam baihna lungc ta kamei guay tei ni thuanc ku the twmei hei aniu se diplouna khwan sini Ravguangc zanc khou rui thuanc kumei tuang ravsuai, thuanc kumei tuang latsa hei aniu salou bam e. Nang rui na siamlou pu tho. Kaniw taanvmei guay khou maansei rui thuanc ku tanglou thaylou bam khwan sini, church rui na thuanc kumei tuang taanv hei taanc suilou ngam mak bam khwan sini, nang tuang gayranmei tuang suaihiam tei kaniw meic khat khat khou tiilou pu tho. Kariu rui sasualou kamei, talou kamei, zip khang thay makna talou kamei rui raloumei azuh nai kan e. Lungning ralou kamei azuh nai kan e. Pum kat patna talou kamei azuh nai kan e. Nang tuang suaihiam gaymei kaniw meic khat khat tiilou pu tho twna gaymei tuang riu tei lungcdawna opportunity naimei khou taanc huduan khou ni tatmei sw kandiu twmei aniu phuamlingmei guay rui na kaniw khang gaymei tuang nang zanc khou siam neimei tuang the, thuanc ku the. Sei taanc guang dat punimei youth tuang khou, mission tuang khou, Sunday school tuang khou, transportation tuang khou, media tuang khou kage naimei guay khou sei maansei aniu new incoming leaders na kapahlou bam de re. Kaniw khou ni pumtan tiilou tho. Church ministry taanvmei twmei hei bai tap twmei tuang taanv hamh mak khe. Ravguangc latpiuna, Ravguangc ta chakhwang swna taanc bammei guay rui na taanc kazi rapmei tuang, lungning gutna taanmei ganv khou taanc gaymei tuang, ki lungning gut makpui ganv khou, Ravguangc latpiu makpui ganv khou thakna suna sw kumcna taanc zihmei tuang azuh pat puni e. Hei guay tuang lungning guay ta tiimalou o. Committed swmei, Ravguangc khou ngangloumei pui, Ravguangc khou ngangloumei pu swna taanv thiammei daihmei mak khe. Role tiiloumei khou tei o, Ravguangc rui nuhloumei nunc khou mi hei phang tiilou tuang ning the twmei tei nai rana lung gutna taanc ngam khang, tingkum khat bam pu, kanei bam pu, kathumh bam pu, panguh bam pu, taanc suina taanc ngam khang sei incoming leaders guay khou ni nang rui na siamlou pu tho twna nang zanc khou siam neimei tuang the. Kage naimei tuang role khou sa bam puni, swan bam puni, taanc bam puni, ningting tiilou o, pumtan tiilou o. Aniu ngam the twna aniu tuang ningting nganglou e the, aniu khou ngammei tuang mak e. Paul na lingloumei the, Apollo na dui chailou the. Tiidailoumei thu Ravguangc nang rui de twmei khou ramh guayna na khou ngangloupui tuang the. Kaniw khou na mak ge, aniu baansin kariuna phuamlingmei guay rui taanc kariu puni. Kaniw rui kapit bam khwan sini phuamling guay rui na, like, cooperation tiilou mak ge the, latpiulou mak ge the, taanc ngam mak ge. Ramh nang kaguayna khou nang rui kadaw gaymei tiilou tho. Kage naimei tuang sports in charge khou nganvna, transportation khou nganvna, youth tuang ministry hei dai thau khang rui na, Sunday school tuang khou, mission tuang khou, azuh hei ta nai the. Nang rui ningtingloupui ganv khou, pumtan naina neihla taanc ngam puni. Kaniw khou nuhlou bammei tuang tenure lungc khou gayna taanc ngam khang siamlou pu tho. Sei aniu church rui na taloumei guay khang se dip lana tiiloumei ni ramh khat sin mak bam nunc guay ke ningtowmei swna nang rui na siamloumei, nang tuang faithfulness ta thuanc ku themei tuang ningtowmei swna kaniw panty khou khatni howloumei guay rui thaylou ni khang ni tiiloumei tuang de. Nang tuang suaihiam ta thuanc ku the. Kumna phuamlingmei guay rui ni aniu leaders guay kapahlou bammei guay khou ta kaniw khang kalumlou khang, kaniw khang kage naimei ganv khou katiulou khang, tiipatlou khang aniu khou ni lungning gaymei tiilou o. Taanc ngammei tuang pumtan ni tiilou o twmei nang bak swlou pi tuang the. Kaganv kaganv khou kandih khou lungmei zaeng khou rui na, phungmei ganv nai, phungtanmei ganv nai twmei hei aniu tuang kariak ri the. Mi khou ta aniu neihlana taanc bam ngam ka tha, nang siamlou pu tho twna hei guay hei thuanc kuna nang zanc khou neimei tuang the. Kaipouc Jisu zanc khou huayney e, nang rui na siamlou pu tho twna neihlana thuanc kuna Jisu zanc khou huayneymei tuang the. Amen. Thuanc ku the, Pastor Ganvthumhmei khatni outgoing executive khatni incoming executive kaguayna ta kumna thuanc kumei daw tuang the. Taw thu tiipatmei ganv di la khou, tiipatmei ganv khang worship team guay lu tei kumna zaylou kan diu, kumna usher guay tei rui kumna kakhalou kan diu. Kumna offering khang kalumlou nimei tei, aniu guay tuang oja Matthew, Kamei Matthew Rongmei kamei rui kumna kalumloumei ganv kumna la kan diu. Ninglou Bumaengh khou nai khat khat swna, zauzian buling tu tei zam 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 ring o. Ninglou Bumaengh khou kaipouc khou luna, aniu nang ta zui khou suanlaimei na. Tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, nang tuang zauzian, nang tuang suaihiam ta ganv mak thuanc ku e. Kalam kiu thu nang rui asei tingmik Sunday gaymei, aniu tuang phuamling tuang lingthaumei tuang foundation Sunday gaymei, run apung tangmei tuang tingmik nang rui tiguang tangloumei khou ta ganv mak thuanc ku the. Kumna nang khou huayney khang, nang ta kalum khang, nang ta thuanc ku khang guangmei ganv khou, aniu maansei guayna khou ta lanmei khou Pu Ravguangc nang rui suaihiamloumei tei, aniu guay Ravguangc nang rui tiiloumei tuang ding e twna, kati tinamei tuang sialan, tithe, offering, thanksgiving hei Pu Ravguangc nang ta thuanc kuna tii patlouna bam e. Kumna mei tuang kati tinamei tuang kuap puat kat kaguay hei Pu Ravguangc nang rui swn thalou o, nang rui suaihiamlou o na nang khou huayneymei tuang the. Kumna tii patlouna bammei maansei kathuicna khou ni Pu Ravguangc nang tuang pum gay zau gaymei, nang tuang suaihiam gayna laa tawmei puipu nunc sw ngam de khang Ravguangc nang rui suaihiamlou tho na huayneymei tuang e. Hei na ramh mak nga, thow kumhmei, kadaw sam mak nga bammei nunc khou ni Pu Ravguangc nang rui kasaeng gaymei tiilou pu o na huayneymei tuang the. Hei kumna tii patlouna bammei tuang syan nui syan kaguayna khou Pu Ravguangc nang rui suaihiamlouna kaganv naimei khou sinswmei tuang syan tisw khang nang rui suaihiamlou tho na hei lam guayna hei Nazaretpu Jisu zanc khou thuanc kuna huayneymei tuang the. Amen. Tithe offering tii patlou bammei guay khatni worship team khatni oja Matthew ta ni kumna thuanc kumei ndauh tuang the. Tau thu, most of the important, kaganv, most important hour twmei tiki the, kumna gaychamv ganv tei guang puni the. Guang mak hu khou scripture reading tei Pariangliu Gangmei kamei rui kumna palou puni. Meic guayna dungc ni dungc kanak kan the, tau thu bumaengh tak tu ganv tei guang puni the nu kan. Nap tu mak khou tina sina exercise nau na khat swlou tei kumna tu gut gaymei khat nai tuang e, kumna meic guayna mata khatna ding thaulou kani, dungmei ni dungc kanak kan the ryanrau khwang the. Stress out swlou tho kumna. Okay, thuanc ku the, dungc kailou tho. Kumna aniu kan tina sini kalung kari rou the, kumna nap tu gaymei lamhmei the, kumna bumaengh tek tu ni kumna tu gay pung the twmei lung gay tuang the. Kumna taw thu scripture reading pariangliu gangmei kumna kakhang kaganv tiilou the. Mei ti luai kani tei ai kum dingthau dat mak sini aniu guay tuang chakhwang swmei speaker pastor rui kumna kaganv tei kumna laa roumei sw kan di. Maguayna rui zauc nchamlou khang reymei Korinthmei 3 tuang 10 khou rui 15 nganv. Reymei Korinthmei 3 tuang 10 khou rui 15 nganv. Ravguangc rui akhou tiiloumei kaipat sinswna, taanv thaymei taanvpy akhat kumcna ai rui kaibam kasiamh thaulou the. Kumna meic baihmei ganv khat rui mi ruc khou tei taanv nsuk thau the. Mi kai tei taanv thau nimei kathuic tei kadanvna taanv ni nai e, kalam thu duallou kanmei kaibam, Jisu Khrista tei hamhna baihmei kaibam duanc dat nuh mak khe. Mi kaibam tei thowkumhmei rui, kasaek rui, dandi rui, kaman kukmei tauc rui, baihmei gaanvsaekc rui, thing rui, ngai rui, napgau rui swlou bam nuh e. Tiki mi taanv tei Khrista tuang tingmik nungc ndauh pwkhou kiu, kataanv kataanv tei thay puni, kalam thu tabui rui swlou tu cho twmei mei rui nsan puni. Mi kaibam ruc khou swloumei mei rui nsan pwkhou, nai bammei tei kai swmeipu tei kataanv phi laa puni. Tiki thowkumhmei tuang taanv ta kau ngam kan e thei, kakhang maan the, tiki kamei pouc ta thu mei khou rui duak pat kumcna kalou puni. Reymei Korinth 3 tuang 10 khou rui 15 nganv swloumei guay kasuaihiamlou tau sum di tho. Thuanc ku the, scripture pa rui ni pasuina pa patlou kan the. Aniu swloumei guay, thayloumei guay khou Ravguangc ruina siamdaina tiilou bammei khang tiilou puni the twmei lwm gay bam khou. Sei 15 years tingkum 15 tangmei tuang Church Foundation Sunday ta aniu observe sw bam the. Ravguangc tuang zauzian ta aniu thuanc ku chang the. Khala ni kalumlou tei aniu elders ruina kalumlou kan e. Aniu taanna bammei, huayna bammei hei Ravguangc ruina nuhloumei lung khou taanv tuang the. Aniu kailuang thangc Jubilee azu ngailou kan e. Aniu Delhi khou ni tingkum 10 ngai ngai the. Silver Jubilee ni ngailoumei bam ni nai the. Ke sei tingkum 15 tangmei tuang Foundation Sunday ti hei aniu something is like church birthday, 15 years. Aram thangc Golden Jubilee, Silver Jubilee, Diamond Jubilee, Platinum ngai bam gay the. Aniu ni ngai bam gay the. Khou Delhi khou bam sa aniu Rongmei ravkai ni 15 years tangmei khang ta sei thuanc ku bam tuang the. Kumna sei Ravguangc zauzian ta thuanc ku the. Kumna pari ra khang kadaw gaymei, phuamling tuang leaders guay ruina kaganv gaymei tiiloumei kaneimei khou thuanc ku pi tuang the. Kumna taw pa patloumei katuang First Corinthians 3 khou tei mei ta khat zauc khou twna kariakmei tuang the. Gay the. Saploumei lat khou sei tuang latdyn zang swna, build carefully. Nang rui taanvmei tuang taanv tei taanv suina, taanv la khou sa ta cheksinna, tabui ta suai puni cho, tabui ta khat puni cho twmei hei ravkai ta sa tuang the. Paul khatni Apollo rui taloumei tuang pari tei Paul ruina khra, aniu tuang pastor Thuiban ni palou kamei tei, sei thu church foundation tuang tingmik zaeng khou namei tuang passage ka palou khou twna chamna namei tuang e. Build carefully. Aniu rui taanvmei guay khou ta ramh gay khang taanv tuang de. Ai pang taanv talou nuh the ta twmei tuang taanv ni nai hak mak ge. Sei thu church hei kai swmei tuang khou, kaikhun khou tabui bui khou dui gut puni ni, tabui nai puni nimei tei thow guay rana, zauc chui rana taanv tho twmei khou tei verses 10 to 15 phou zauc khou twna kariakmei tuang the. Kumna chapter 3 khou zauc pi ganv khou aniu how e. Chapter 3 tuang verse khat hei ta pakei pi ganv khou, till verse 9 pakei pi ganv khou, the church, Paul picture, or Paul portray the church as a field. Loupuk kumna Paul ruina sa rey the. Loupuk khou Christian leaders guay ruina farm workers rui taanvmei ta kumna, kathai latowmei khatni labour khou tei phangmei tuang tei khra tei Paul twna ai rui linglou the. Dui chaloumei na Apollo lu e, tithauloumei thu kazaeng tithaulou thu Ravguangc rui de twna mei tuang passage tei verse 9 phou nai the. Lau tanmei tuang khou ravkai, the church hei field khou, farm tuang thiak khou salou the. Khoutei sei aniu dimlou khang kachung khou verses 10 to 15 khou ravkai kasiamhmei khou tei church khou sa ta tuang the. Hei tang kei dat kani thei 16 and following kani thei the church is the dwelling place of God. The church khou thow thu aniu pumc de the. Than nu, kazaeng thu nang pumc tei ravkai e twmei khou sa ta puni. Si asei thu centre kachung khoumei, the church portray it as a house, a Christian leaders as builders who might be rewarded but who might also suffer loss if they build carelessly, despite ultimate being saved. Kamei ringh bam latow bam khwan sini, mei khou rav rana kadat bammei kumcna sw puni. Mei zaeng khana cheksinna build carefully. Church hei aniu building lagangna taw lagangna brick swmei ta ramh mak khe. Aniu tuang kheiliak, aniu tuang sasuanmei tei sa puni twmei hei mi tuang chapter 3 khou Paul rui na the church tuang picture hei kalang kathumh patna swloumei khou ta, sei building tuang khou aniu sa khou twna kariakmei tuang the. 15 years of RCFD existence. Kummei tuang thiak khou leaders guay, members guay rui na kummei tuang thiak khou build sw bam tu cho. Ai taanv mak khe twmei pu sini, ganv khat hammer kakang bam khou tei screw nauna khat se, hei ti silou tho twna tiguang bammei nai bam tu ni. Kaikhupmei pu rui kau kakhup bam ganv khou tinpaek nauna sin la, hei ti sin khalou bam tu ni. Dukan thang zupina sin liu tu bam tu ni. Hei guay tuang ta aniu mata khat phian khou twna kariakmei tuang the. Verse 10 ta palou kan the, kairung la khou sap lam ni pa da khou. By the grace, Ravguangc Paul rui na khou the. By the grace, Ravguangc zauzian gaymei paan rui na, by the grace God has given me. Kamei dai riu swmei la sa mak ge. By the grace God has given me. NIV khou the. I laid foundation as a wise builder. Wise twmei nunc khat ta nai describe swmei tuang. Wise, not a builder, a wise builder. And someone else is building on it, but each one should build with care. Aniu khou pastor gaymei phungclouna tak kamei nai e, leaders gaymei phungclouna tak kamei nai e, pioneers guay taw taw aniu bang khou ni bam de. Kha sa kan the. Leaders gaymei guanglou the. Thow kamei Ravguangc rui nuhloumei lungc khou panty rui rey kan the. Aniu tuang church pioneer. Asei aniu chadip bauna si chakhwang swlou kanmei. Kazanc sa bi ganv kha aniu chakhwang swmei, aniu nei swmei. Nei Jacob pui. Aniu ramh kachin swlou mak khe, Ravguangc zanc khou rui na thuanc ku the. One of the church pioneer and one of the spiritual mentor twna aniu rui address swlou e. Ke suaihiamlou nimei thu Ravguangc de. Paul rui na Ravguangc zauzian gaymei paan rui na akhou tiiloumei paan khou rui na, ai foundation lay swlou the. Gospel ta ai Corinthian khou ai preach swlou the. Tiki mei tuang ravkai tuang foundation tuang tiang daihmei ta thu Kaipouc Jisu de. Kumna kamei preach louna missionary, Paul tuang missionary, first missionary journey, second missionary journey, third kum tat the. Kamei preach louna tat tangmei tang the. Corinth khou problem pat tuang. Someone else who build carelessly pat tuang khou ta. Kamei thu preach lou duna, Corinth khou, Ephesus khou, Troas khou, mathang mathang tat kan the. Ki, kamei preach loumei tang ta, zauc bam datmei pastors, teachers, prophets guay ta, dinlatmei kasek patna Corinth khou division patlou e ni se. Mei ta nai twpui zaeng, mei ta chu twpui zaeng khou na, Paul rui na hi tuang the. You should build carefully. Ai rui na, Ravguangc zauzian gaymei paan rui na, church ta ringlou the, Ravguangc hei tiang dai the, atang khou guang datmei nunc guay tei kumna cho. Mei tei sa tuang the. Verse 11. For no one can lay any foundation other than one already laid, which is Christ Jesus. Khrista khou makmei baihmei foundation sw dun mak khe. Dinlatmei. Khou Khrista makmei chang na dinc bam lak khe. Problem tipatmei, division tipatmei guay tei kakiak re ta sa tuang e. In theory, lat khang thu. Hei hei lung khat la sa e, Oja Andrew Wilson sa tuang e, katuang quotation e. In theory, lat khang thu sa gay e, building the church is a great opportunity for teamwork, like RCFD. But in practical, but in practice, but in practice, it is easy to make a mess of things. Hei the. Paul rui na khat samei ta, Ravguangc zauzian gaymei paan rui na khang tiilou the. Ai foundation lay swlou the, Kaipouc Khrista zanc khou rui. Hei ta theory swna sa gay e. Practice sw datmei nunc, kamei katuang absence khou guang datmei nunc, pastors nunc, deacon nunc ruina division tiiloumei tei kum cho tw tuang the. Hei ta kumna RCFD khou ni nai bam tu sa, in practical khou, taanv khou rui khou bammei ki thu, practical khou lungcham mak ge the. Sei aniu kalumlou kamei nunc, khatni phungc suina phungclou kamei nunc, kalumlou kamei guang thanmei nunc tei theory na khou bammei ta tha. Aniu tuang ministry, youth tuang ministry khou, Sunday school tuang ministry khou gay thaumei phaan problem tii patlou nuh e. Mei the, sa pi tuang e. Kazaeng thu sei mei tuang 10 khou ruina 15 phou lungc khou kai kasiamhmei tuang picture sw pi zaeng khou ruina, nang rui kasiamhmei tei kasiamh sui tho. Paul khra sa de, the expert builders who laid groundwork is Paul himself. When he first preached the gospel to the Corinthians, kumlou ki kamei tat thang, kamei tat, kamei katuang absence khou division tii patloumei leaders kasaek guangmei zaeng khou ruina mei tei rang khat dat khang ruina mei kamei hy tuang the. Kummei zaeng khou ruina sei aniu RCFD tuang ministry 15 years tangmei lungc khou leaders gaymei khra sang the, gaymei guang tii guanglou e. Kaniw ni tat dat kan the. Asei aniu phungcna bammei guay ni Paul tuang absence khou guang bammei kum tuang the. Nang aniu phungc sui bam de, ai chumhmei ta dinc bam de, atuang fam khou na ai dinc bam ni, nang tuang fam khou na nang dinc bam ni. Hei hei pastor ta nar mak khe. Taw kalumlou kamei leadership la kamei guay ta, it's include cho. Leaders ta na tana khou hy bam nuh e ki, ai nang responsible la nuhmei masei the twmei kata aniu kazauh khang the. Guang lin dat nimei khra sa kan the. But it one should build with care. Transportation kani church build swmei khou kazauh the. Media si bam pu ni kazauh the. Media khou namchui ngam, namchui ngam le ke aniu edit sw bi ganv khou hamam ngammei kazauh zauh ta patlou bam ni tho. Aniu tuang meipu akhat rana, meipui khat rana taanvmei tuang taanv tei kanihmei khou chai kani tha si the. Transportation simei pu rana kaganv chana 9:30 khou tiguang khang contact swn tabui bui swn mak ge the. Khunglu thu gang the aniu church nian puni the. Kummei kariu kara bi ganv khou, it is not only the pastor who build the church. Laalou kamei members laalou kamei guay kazauh the. Khou guangmei na rang mak ge. Dungc makmei guay aniu ni, ni baptize laa kamei guay thu aniu decision laa khang, chumhmei latmei sa khang aniu khou rights nai the. Hei khou equally importance e twmei salou nimei tuang the. Kum kani ta tho. Zauc da khou, verse 12 khou 15 ta pa da khou, mluai kai zai puni de. If anyone builds on this foundation using gold, using silver, and other costly stones, or thing kummei wood, hay or straw, napgau kummei sinsw bam nai bam tuni, kai khang siam thanmei khou. Sei aniu church tuang pastoral staff nunc, leaders nunc, khou taw kalumlou kamei guay, kummei tuang thiak khou aniu church hei, aniu department, aniu phuam ti hei kasiam ni cho. Nang kachaek sinsw ni ni, napgau sinsw ni ni, nang tuang contribution khou ta kaman kummei tau sinsw ni ni, kachaek kasung sin kaimeimei silver sinsw ni ni, nang tuang contribution, atuang contribution na sa tuang e. Ravguangc na latzan sw puni na si. Mei khou ta nai the. Their work will be shown for what it is, because the day will bring it to light. Aniu taanvmei guay tei bring it to light. Memory guard mak kena tingkauh thang, Ravguangc baanchara guay rui taanvmei 24 hours, 24 into 7. Kaniw khou internet tuang issue ni nai khou lak ge, memory full sw dinmei ni nai khou lak ge, aniu rui taanvmei kaguay tei tithay pat ni ta tuang. Judgment. It will be revealed with fire, and the fire will test the quality of each person work. Oh, danger the tau tho. Aniu rui taloumei saloumei kaguay tei mai rui na test sw puni twna, mai chang tu chuang bam tu mak khe ke aniu ta latzan swmei ta de. If what has been built survives, if what has been built survives, the builders will receive the rewards. If it is burned up, the builders will suffer loss, but yet will be saved, even though only as one escaping through the flames. Kai rong la kani pa sui pa lou kan the. Taanv bam sini faithful swmei sw makmei khou tei sa dat tuang e. Tingkauh kai thu latzan sw nimei tei nang cha mak khe, nang mei kuam thang diu kai khrang mak ge. Ke thu nang taanv sui bam cho, taanv sui bam ngui cho twmei tei, nang nungniw associate pastor kani message khat sw katuang the. Kum zaeng rui na aniu rui taanvmei samei suanmei kaguay hei record nai puni, sadauh puni twmei aniu muhlou nuh mak khe. Mei rui raw pui ganv khou thow kummei ta raw suilou twna meic gayna guan pat datmei nai e. Mei rui raw pui ganv khou thow kummei ta raw kasilou twna gay datmei phaan tei chumnana survive sw bammei nai e. Heikumhmei tuang panty khou, heikumhmei tuang ministry khou, heikumhmei tuang leadership khou nang ai taanc bam khou taw, Paul rui remind swloumei tei sei ni sa bam tuang the. Kum tu thu mei tuang 12 khou ruina 15 tuang kaguayna hei words by words expository sw rak khe tiki judgment tuang khou tei duina na zauc khou kalam tu sa the verse 13 khou ta. Aniu tuang taanv guay tei reveal sw puni, mei raw kumna raw puni, tu nang ai taloumei, even the minor thing will be revealed. Meic how mak ge ta swlou kummei, talou kummei guay tei reveal sw puni. As, pualou apui apu rui ata kum pualou tuang chu nui. Ra ningchui ta mak ge ryanra, ningchui khang thu ai ngam ma. Ata pualou mak kham ta gay ni tuang di ni. Nang pualou, ata pualoumei ta tumei tuang thiak khou aniu exist sw bam ni lam mak e. Molecules ni na ni mak, dot ni na ni rap kat si ma aniu hei. Meic khang tang makmei ganv khou mei lungning pat nina. Pualou the, neihla the ki thu paap sw man, paap swna pualou timei thu, paapmei swna pualou timei thu, Ravguangc lat piumei ta thu ramsi di tha. Akumhmei tuang lungning sin patmei ganv nai e. Pualoumei zaeng khou na gay taanv taanc ta mak thu nuh mak. Taanc tamei ta thu meic kuam ta khang di tha. Thiammeipu bangc khou bam di tha. Aniu taanv khang taanc kungmei ta de. Ki thu ai nang taloumei tuang taanv tuang kathay quality tei check sw puni tuang the. Tu thu judgment tuang sa khou, judgment sw punimei khou revealed, test, aniu tuang taanv ta test sw puni twmei khou judgment ta the. Mei tuang judgment khou tabui ganv sw khou, judgment for believers work. Sei tana bammei leaders guay, khou sei kalumlou kummei guay, taanc chuyna well done faithful servant guay meic guayna kazauh the. Khou tu aniu ganv khat ta latzan sw khou aniu khou ngam mak ge. Ravguangc zanc khou rui thuanc ku thena saloumei ta di the. Ravguangc khou pumtan neiloumei ta di the. Ki, aniu ta judge sw nimei nei thu, aniu taloumei guay tei ndauh pat puni the twmei. Tabui ganv khou, thow ta believers. 2 Corinthians chapter 5 verse 10 how puni. Ravguangc khou lwmloumei guay tei thu latzan sw ta turamh mak khe. Kandih khou bam du kani di the. Kakhou lwmlouna rapture kazauhmei guay ta latzan sw khang e. Kathak thak twmei pary ni ra khang e nai zaeng ra tuang the. Thow tabui ganv khou, it is between the rapture and the second advent. The first advent tu tabui tha Christmas. Aniu Christmas khou, Advent Christmas, dranei aniu GBM khou, dranei GBM gayna dimlou the aniu, tithaymei gay puni sa tu pung e. Sikum taanc ku nimei, taanc kaimei mak ge, sikum taanc ku nimei tuang taanv guay hei thuina gayna taanc ngam khang aniu leaders guay ruina dimlou kan the. Kumna Advent sikum, fourth Sunday, fifth Sunday before Christmas tuang Advent tuang lam ni duran dimlou kan hei di observe sw guang puni. Kalam ta ai thay thuy mak ge ki, meic guayna, thaymei guay rui dinna guangmei ta aniu laatow bam khou ta tuang the. Tabui ganv khou lwmloumei ta latzan sw khang, it is between rapture and the second advent. The first advent is Christmas. Kaipouc Ravguangc ruina kanac pou ta duc kaimei tei, kandihmei maansei lun swna diu kaimei tei advent of Christ sa the. Nu thu taw thu, kumhmei ganv khou latzan sw khang, rapture tu tabui tuang advent. Yes, second coming of Christ has first and second. Reymei advent ta thu Christmas the. Kaneimei second coming ta second advent na sa the. Second advent khou sini, it has two phase. The first phase is rapture. The second phase is Kaipouc Ravguangc ruina direct swna maansei swna, sorry, kandih khou kaitang nimei ta. Rapture thu Kaipouc Khrista kandih khou kaitang tu ram ding e. Muang lu khou lwmloumei guay ta laa khang de aniu ta. Kummei zaeng khou na, aniu theology heimei kaset ruina, second advent of Christ has two phase. One is rapture, and the second one is the real second advent. Christ will come, katuang rimei guay rui kaina, meicsimei guay ta rih sw nimei ta the. Rapture hei Kaipouc Khrista kai puni tiki thu muang lu khou bam rin de. Kandih khou kaphay kai kadimlou tu ram mak ge. Kumna meic lungc khou latzan sw nimei ta aniu thay the. Rapture kaina takmei tang hei 7 years niu thay the. 3.5 years gaymei ganv, 3.5 years na tribulation problem naimei ganv, meic lungc khou tei latzan sw nimei khou bema judgment mei khou pat nimei tuang tei the sei aniu verse 13 khou pak nimei ta. Nang tuang taanv, atuang taanv tei mei rui reveal sw kum sw puni twmei ta. Kumzaeng khou how the. Mei tuang ta bema judgment khou nang lwmlou, nang taanc chui mak ge, nang meic kuam thu thang diu khang ram mak ge. Nang rui taanc chuiloumei tuang swan tabui bui tei ravdauh puni tw tuang thi se. Tu kabam tingkauh khou in heaven. Tukumhmei tuang thiak khou mei tuang judgment khou sw khang, on the basis of your works, my works, both good and both bad. Mei tuang basis khou latzan sw puni tu. Kummei ta thu, gay taanv tang thu aniu kaganv nai gay sini tang ngam mak khou rui di the. Simei tuang taanv tang khatni kaganv nai gay sini, thay makna kum suailou suailou kummei aniu mpeyna nai e. Tuang taanv tuang, latzan swnmei tuang, judgment swnmei tuang basis ta hei ta re. Result, tabui tuang result phang puni bo, kha sa kan the. Nang thu reward gay the, raw themei tuang khou, agay agina nungai makna swnmei tuang tu nai hap lak e. Hei ta aniu na khat message king guay kan the. Ke thu, phang gaymeipu ni neihla bam nuh the. Phangloumeipu kuni, tingsaeng zaeng kamei regret sw bam pw lak e. Ke thu taanc chuiloumei, well and faithful servant twmei tuang ganv thu laa tuang the. Mei ganv khou tei, reward or loss of reward, but never the loss of one's soul. Aniu tuang bumaeng ta maan na mak khe. Ringh bam phang kamei di thina. Kummei zaeng khra ta, mei raw pi ganv khou, thowmei ta raw chuilou e, kalun raw gaylou e. Thowmei ta raw pi ganv khou, si kaganv rilou twmei thu, raw be raw rana gay pi dat ngam mak khe. Sin thu sinsw nuh bam, ring thu ring bam tiki, heikumhmei guay ta sa tuang e result hei. Kum tu ta aniu lwm lammei guay hei, judgment tu sw puni the. Gay taanv taanmei kiu, build carefully, build wisely, swnmei kiu, taw gay rapmei ganv ni the, zanmei guay. Believers will be judged concerning. Aniu basis ta sai, gay taanv taanmei simei tuang taanv khou mpeyna khaklang pat khang nai the, kasek zauc khou. Tabui tuang khou aniu doctrine. Thayna thayna dilatloumei, thayna thayna sina taloumei, kummei guay. Kadai swna ministry khou taanv bammei guay the, aniu baihmei khou thu gay phay the, ministry khou taanv taanv bammei guay the. Katuang fame khang rui, katuang popularity khang rui, dilatna bammei. Thiammeipu rui taanv sw bi ganv khou bauloumei. Kaneimei khou conduct to others. Ai rui khat le khat khou nang anei kak khou, saran swlatloumei, ganv khat ta minamloumei, ganv khat ta gotuloumei. Kathumhmei khou carnal traits. Atuang pumc passion, atuang desire kahawmei khou twna ai tatna bammei. Mat nang tuang pumc pianlou khou na rui na kadik ta. Atuang pumc pianlou khou na rui amik rui na entertain sw. Atuang pumc pianlou khou na rui na anow na makmei ta, makmei ta nganvna, ai relation nai tatmei. Heikumhmei kaguay hei. Hei nei khou niw ningtow dat puni the. Talou bam khwan e tha. Padeihmei khou words. Ai rui saloumei, swloumei. Nang rui kiu ki kei ka ta bam nuh e. Kiumei ni kazat mpeyna nai e. Meic guay rui acceptable swmei tuang jokes nai e. Nudity jokes nai e. Heikumhmei guay Ravguangc khou record nai kha ta. Khoutei, kauh thu technology khang issue mak ge. Internet tuang issue mak ge, memory khang issue mak ge. Nai ngam puni, pat ngam puni tu e. And five khou, things that affect others. Ai arana, theikum, summer camp khou resource person salou e ni. Ai arana gay ngam mak nga le ki. Arana gay ngam makmei thu, arana kasiamhlou khou. Ai gay mak nga le ganv khat ta phey suimei ti sw riu twna message lam ningtow de ni. Yes, meic baihmei ni mpeyna sang de katuang fresh memory khou. Ai gay mak nga le ganv khat ta, ai gay makmei tuang ganv khat ta tina phey suimei tuang chaengkam thu sw riu. Sw riu khou twna, zan di lu rui salou e ni. Ningtow bam da. Heikumhmei guay ta kariuna latzan sw puni tu e. Things that affect others. Slander, quarreling with others, idle words, foolishness, dishonesty, broken promises, and wrong dealings. Wrong dealings aniu ta mpeyna riu de, gotumei. Rav ta thay makmei guay ni, aniu cham sini, aniu ta kakhang gaeng na rui na. Promise sw padiklou, taanv taanv mak. Heikumhmei kaguay hei. Ganv khat ganv khat tuang memory khou tei tik tarou tha pat puni the. Charukmei khou, things that affect themselves. Ganv khat tu nang kabiumei ka rana. Neglected opportunities. Nang leader phungclou khammei tei, sum nuh nuhna kariangmei zan nai. Aniu GBM khou kamei pri ra the. Kailuang kailuang khou. Ganv khatna ta ai sa kai school mak khe. Kailuang kailuang experience lou e. Business, church business bam, nai khat khou bam suang amuna zaeng nai bammei bam chi nai. Experience di the a. Tabui zaeng khou rui. Responsibility mei phungclou o, pastor phungclou o, deacon phungclou o, secretary phungclou o, ramh khat clerk phungclou bam khou. Nuh pung the, potential candidate di the bam khou. Nuh mak nang kariangmei za. Sunday school za phungclou o, ganv khou. Muang mak tu. Kapanty thu gay hak bam tuang. Leaders guay rui thu, public guay rui thu, kata potential nai hak ni sinsw ni tuang. Kamei phungzih tuang. Kamei tu kamei tuang thiak khou contribute sw bam bo. In building the church. Neglected opportunities. Gaymei opportunity tei. Thingnui tang makmei kum. Gaymei ganv khou taanv taanlou. Thingnui ta tang key kan e the. Kabah nai dat mak khe. Talent wasted. Chamna ra de. Talent na khou nai bammei ta sinsw tho, piu tho bi ganv khou. Wasted swmei. Hamakmei bam khou sinsw tammei kumna. Heikumhmei guay hei Ravguangc ruina observe sw puni, thay puni. Loose living, lack of spiritual and others, et cetera. Heikumhmei guay kazauh thay tangmei tuang ni the kaniw sa han dat bam tina de. Aniu pang khou talent wasted sw bammei nai bam ni. Nang lu swan hei ngal lagi worship team kazauh bammei nai bam tini. It is not a force. Nang khang mpeyna gadget thaymei, IT tuang khou thaymei, sound tuang khou thaymei. Thay bam sini nang ruina talou zih bammei nai bam tini. Ravkai ping bam ganv khou chair akhat sina khou ni lou ni sini lou zih bammei nai bam tini ai kummei. Atu aniu tuang pangkan, aniu tuang talent, aniu tuang ngaimei, skill ngammei ta, taanmei ta. Thukmei ta ai sa mak sini, akhou na khou thaymei tei. Thow kummei church kamei gaymei bam khou tho. Talou ni sini meic gay tina. Opportunity phang makna bammei padik nai khou e. Church daihmei nunc khou. Taanv nimei tu padik nai. Opportunity thu ma. Hei pu tu gang, meic gay timei thu. Khwan bam khou ngai katuang kan kha. Talou nina. Sa aniu khou RCFD meic guan khou open di the. Aniu khou Riangluang, Assam, Manipur, Nagaland, Assam rang, khat tuang mak khe. Meic guayna kariu taanv tuang the. Mei ta gaymei tuang tei sw bam khou. Mi taanv zui mak ge ta tha. Latzan pi nungc, arana, anei rana, mei rana, aniu khou effect nai puni tuang e. Chaneimei khou khatni khamhmei khou. Things that affect God. Refusal to walk in the light. Disobedient, rejection, failure to cooperate and yield to the Spirit. Kaguay ta sa gaymei tei ni the. Theikum tuang theme tei, theikum tuang theme hei reveal swmei, general calendar pap khou ta tithay puni the. Theikum tuang theme tei ni taw bammei nai gay tu ni. 2025 tuang theme. General calendar khou ni nai puni, bookmark tei ni nai puni. Thanna Ravguangc lev tat khang ni, thanmei masei swna, ai nang Ravguangc lev tatmei tuang, walking in holiness. Colossian khou la tuang e. Thanmei tuang chaeng, gaymei tuang chaeng, gaymei tuang chaeng, tazih e twna ai bammei ta thu. Effect nai puni the, latzan pi nungc. Ganv khat taanv khou ta cooperate tini makmei. Na thow mak e ta thu. Executive tuang thow de, executive member mpeyna kapalou de ki youth khang. Ai tu tingsi ki hei, zip bam kani de. Recently, last week, aniu tuang, one of the faithful servant, youth tuang, Brother Paul kapu, silou nunc tei. Zip chung khou, youth executive nunc guangna, church office khou, kalum chammei tuang program sw bam the. Tabui nai tin cho, tabui concern. As a Christian, khat le khat ta kadanmei nai twna, zip chung chumei ganv khou. Munirka thangc rui, baba thangc rui na guang. Khwang hei makhai, khwang thumh khou, chumei ganv khou, guang kalum bammei. Machut pur khou rui. Kai gay, rengruaimei nunc, kaikhunmei nunc. Kani chabuan guay. Ryanramei ganv ryanra tuangloumei. Heikumhmei guay hei. Latzan sw pi nungc, tithay puni the, tu e. Kumna thu luai rou ru khou. What do you think? Question khat thalou na luai rou khou, meic guayna khang. What do you think it means for Christian leaders to build with care? Kha ta, build carefully sai. Sai hei, Andrew Wilson tuang question ta la bam tuang the. Why it is so important? Care na nang kai kasiamh mo twmei kiu. Church kasiamh mo twmei kiu. Khou Christian leaders lou bam plat the, kha ta sa kumna. Meic guayna ta kazauh the. Dungcna bammei baptize lou kummei guay ni kazauh the. Don't think it is only for the pastor, only for the youth chaplain. Meic guayna khou, we all equally should continue to contribute in building this body of Christ church. As a 15 years khou, akumhmei tuang khou importance hak tina cho, Paul ruina sa bammei hei. Christian leaders guay khang, department leaders guay khang, executive guay khang, khatni taanv phung mak sini members bammei guay khang, akumhmei tuang phau importance sw tina cho tw tuang e. A building is only solid as its foundation. The foundation of our lives is Jesus Christ. Are you building your life on the real and lasting foundation? Or are you building on a faulty foundation such as wealth, security, success or fame. Meic guayna kahaw ngam de. Ai taanv ta bammei khou syan phang khang, success sw khang, secure sw khang aniu taanv bam tuang de. The real foundation tu Kaipouc Khrista e tw e. Mi khou ta aniu nganglou khou, Christian leaders sa ganv khou, men side, men fellowship tuang, women society tuang, youth tuang, mission department tuang, Sunday school teachers, worship team members, and all the baptized member, it's include when you say Christian leaders. Taanv chui bam tha. 15 years khou nang tabui contribution swlou tha RCFD tuang ministry khang. 15 years. Wow. Silver Jubilee ngai zay puni di the. 15 years khou nang tingkum kathumh guang bammei lungc khou tabui tuang contribution swlou tha RCFD ministry khang. Kakhan za. Ai sw gay khang sw rau khangmei tei ra mak ge. Ravguangc tuang scan lungc khou, Ravguangc nana scan swnmei lungc khou, Ravguangc nana judgment swnmei lungc khou, Ravguangc nana latzan swnmei lungc khou ta adih phau nai bam za. Mei khang ta rui na ni taanv khang mak ge. Katuang latdanv pi ganv khou taanv gay taanv rau ta tu khan de. Paul rui na samei de de. Ai rui linglou bam the, ai rui na foundation lou bam the. Apollo rui guang de rui na dui chailou bam nuh the, dui zuanlou bam nuh the. Suaihiamloumei thu Ravguangc de twmei de the. Christ will evaluate each ministers, each person, each leadership contribution to the life of the church. And the day of judgment will reveal the sincerity of each person work. Khoutei faithful and unfaithful twmei tu pat puni the. Ke thei dat rang tu mak khe. Mei rauna kadat pana ringh khang kumhmei tuang the twna sa e. Khamhmei, khamhmei kham. Are you, as RCFD members, RCFD leaders, are you building the church with care for this past 15 years? Ravguangc tuang discipline lungc khou, Ravguangc rui kahawmei lungc khou tat makna, kachaek sialan ta phungc guang lana, silver tuang ideology ta phungc guang lana, precious stone tuang ideology ta phungc guang lana aniu tuang church kasiamh bammei ta thu lasting sw bam nuh e. Atuang leadership bang khou, nang tuang leadership bang khou. Kummei zaeng khou na sei topic khou ruiloumei khou, aniu as a RCFD members khou Ravguangc ta thuanc ku the, tingkum ruh pung tiiloumei khang ta twna thuanc ku the. Ravguangc tuang favour gaymei pang khou rui na Saint Thomas School ta aniu thuanc ku bam e. Kummei ki kakuk karap khou taanc suina taanc bam de tiki, aniu check sw nuhmei bam nai khwan e the. Aniu masei pum ni doctor zauc ding sw zianmei guay ni, ai sa dum sin thay the. Tingkum tingkum khou atuang KFT khou, sugar level khou, LFT tabui nai bam bo check sw e. Hei ta kumna aniu rui na taanc bammei tuang taanv guay khou ta, theikum khang suang thu sikum taanc bu gut mei khou twmei tuang zaeng khou rui na GBM ni bam tuang the, leadership ni phungclou kamei ta kalaimei tuang rui na nai the. Hei guay hei aniu build carefully twmei hei Paul rui saloumei khou ta, sei aniu di bam tuang the. Ravguangc rui na nuhlou ta tha. Sei tingkum khou ni, guang namei tingkum azuh khou ni, suaihiam lou towmei tuang, maansei ta khwamlou thaymei tuang tingkum sw bam da khou twmei kariakmei tuang the. Aniu tuang pastoral team khou, ministry khou thow kummei tuang kakhi towlou makmei, thow kummei kai khou busy swloumei bam azuh nai kan de aniu ni thay e. Aniu taanc pat ngam khang, taanc tang ngam khang, reach out sw ngam khang, mei guayna kalum bam khou twmei kariakmei tuang the. Nang tuang responsible, atuang responsible tei kariuna taanmei ganv khou church hei gay khang the. Gay ni gay bam tuang the. Thuanc ku e, tiipatlou bammei khang ta. Ruainai GBM khou peyna sa the. Tiipatlou bam tina, kalumlou bam tina ministry khou nai bam dai. Nang rui na tiipatlou mak ge tei tha, church run sw ngam ni tw mak ge. Aniu khou expenditure dai the. Mei lung lam sa ganv khou, ai budget committee thu ram mak ge ke information tina leak swlou puni the. Maansei phay khou aniu, maansei suipung guay thu tii bam e tu e, according to the graph, RCFD tuang ministry khou. Then what about the 75%? Tiipat gay ta thu, taanv ni taanv dai ngam puni. Missionary ni support sw gay ngam puni twmei hei short swna remind swloumei tuang the. Pastor na tiipatmei tuang lam khou sa gay tini gay mak ge. Tin tiipat chui bam the. Kaikhun azuh rui na, budget, sorry, single azuh rui na, individual azuh rui na tiipat chui bammei thuanc ku e. Ke graph tu zauc bi ganv na tha, tiipat gay khang nai di hei, potential nai di hei tu e. According to the expert studies of RCF finance tuang research swmei guay rui na, nai di hei tu e, aniu khou potential nai di hei tu e. Tiipatlou bam ni tabui taanv taanc bam cho question swmei sw nuhmei tuang the ta. Tabui tuang taanv taanc ngam bam tha RCFD tuang leaders guay. Tabui tuang thiak khou church tuang building khou build sw bam tha. Question sw nuhmei tuang the. Question ni swlou o, Kalum ni kalumlou o, tii ni tii patlou o, twmei hei church biak thangc rui sa ni tuang ti se. We are equally contributed and build carefully this church. Akhang ram mak ge. Ravguangc tuang body ta. Following passage khat da de thei, aniu hei Ravguangc bammei kai e twmei ni dim da puni sei tu hei ta sa na khe. Na thuanc ku the. Ravguangc ta thuanc ku chang the. Nang ai khou thu Delhi bam tang na khat nang tat bam nuh e. Hei ravkai thu mana ni drop mak khe. Ravguangc rui lingloumei tuang di the. Mi khou ta aniu nganglou bam khou, aniu neihla tang khou, khat le khat ta kaimei tuang gu sw kasamei tuang mak e. Hei tu hei rammei diki, hei tu ku diki, kamei sa swan thaymei kimei khat si mak aniu khou. Akhang ngam makmei tei nang rui talou. Nang khang kungmaimei tuang khat lou talouna aniu kum bam tuang the. Thuanc ku the, youth tuang ministry tini, pui tini, mission department tini, Sunday school department ni, Sunday school department khou committed teachers guay nai twna ku bam de. Aniu thu throughout the year khou ravkai dungc bammei na. Sunday school oja guay December and January ni de kaniw khang off naina khou ravkai khou tow ma. Chaengmei ding khou allow ta pat sian bammei thow khang chu. Nang aniu akaina nunc khang e. Committed nai twna kaniw ta man tuang e. Yes, they are participated. They are participating a huge contribution towards building this RCFD, toward the Sunday school teachers. Hei tu kamuayna. Sa kana panty gay, computer karau bammei ha. He is doing equally. Behind the scene kaniw ta how bam nuh e. Heikummei guay Ravguangc hym khang e. Aniu ni physical ni dai thau the. Mi tuang suaihiam gaymei tei sei, ru pung tangmei tuang church foundation nung hei. Mei guay remind sw da nimei tuang the. Taanc chui khou, latzan tu sw puni the. Latzan sw mak la tu nuh mak khe. Mi khang ta pingna tang khang ram mak khe. Ravguangc hym khang taanc bam khou twmei hei sa kei sw kuna, sa chaeng mana salou tuang the. Meic guayna khou Ravguangc tuang zauzian neihlamei tei tiilou rana, laatow rana, bu hei bu heina tangc ku ngam khang ai ngam puni de. Ravguangc pang khou rui namei tuang Paul tuang commitment naimei tei meic guayna khou naina taanc bam khou twmei karian tuang the. Meic guayna khou Ravguangc ruina sianmei sw di tho. Thuanc ku the. Scripture reading parou kamei sister tini thuanc ku the. Na, gaychamv pou nu katuang chakhwang swmei pastor rui, Bumaengh khang kage naimei khatni phuamling khang kage naimei kamei dinc patlou kamei lu khou ni Ravguangc suaihiam daihna tiiloumei sw kan diu. Khatni king bammei maansei guay rui ni suaihiam gayna laatow khwang the, kumna piu ni piulou pung the twmei tei kumna lungcgaymei ndauh tuang the. Taw thu tithaymei ganv nai the, announcement khatni information kaganv tei nai the. Tei executive nunc khang kum kaganv swlou. Latbam kaneina tithaylou ni twna dingthau tuang the. Kumna, reyliangmei khou Men Society guay tei ravkai kupianglou ni sa ti thu kai han dat makna, oja Nehemia kai khou tei meic guayna rav kalum khang ta puni. Mei khou tei zaihmei guayna guang tangclou pu twmei hei, Men Society zat twna zaenghuay tuang the. Kaneimei khou, Rongmei House Delhi tuang calendar hei naina bam e tu e. Meic guay tei guang bammei kathuic ruina laalou tho. Kumna kaikhunc khou kanei kanei ni laalou nuh de. Kumna kaman di thu khui, cha zaengmei bam the, pary ta tei calendar le nai bam ni the, thuanc ku the. Taw thu, luai pat dat khang kumna, thuanc kumei lu tei worship team khang kumna kaganv sina rou the. Nimei tei luai kani tei khamhmei ravsuai meic guayna khang kumna suaihiamloumei ravsuai tei meic guay tuang pastor rui kumna kalumlou kani tei sei tuang service tu kumna luaimei sw puni. members kaguayna khou, leaders kaguayna khou pumtan tii karuatlou dat pu o. Gaymei tuang taanv kiu aniu taanc gut ni the ta aniu karam bam the. Nang khou ningting, suaihiam, pumtan nei karuai dat pi tuang the. Arui rui sana suanna bammei hei, Ravguangc hym khang tang ngam khang, thiammeipu, suanmei khou kailou bammei guay tei zay thaulou ngam khang, lungning ra bammei guay kata Ravguangc zanc khou ruina comfort swlouna ministry sw ngam khang, khatni Ravguangc ta thay nguna bammei guay khang kalumloumei le kazauhna Ravguangc biak thangc zay guang ngam khang pumtan tiilou tho. Departments kaguay hei na karuaina nang bangc silou pi tuang the. Nang rui tingkum pungu ruhna pungu nganv zayna zay guangloumei khang ta thuanc ku the. Mi hei aniu khang lian tii bam khang, aniu khang ramh khat sin mak ge. Kitan gu ngam thu, lu rui suan kumna bauhmei tuang pumtan, bumaengh rui zayloumei khou ta aniu tii karou tu pu tho. Katuang katuang thau tei, tiipatmei khou, kalummei khou, physical contribution khou, bu hei bu hei na tang gu ngam khang, mi tuang phuamling hei nang rui taloumei tuang tandai thuanc ku the. Hu duan tuang guan khou, guay khou ni nang ram rui da pu o twmei tuang ravsuai the. Sei tuang service kahum khou luaimei nganv nang rui khaloumei thuanc ku pi tuang the. Taw tu mi tuang bam khou rui tapak ni the, kum sini meic guayna ta nang ram rui la pu tho. Tuan hapta san sanmei khou ni nang rui duanglouna khalou duanglouna meic guayna ram rui la pu o tuang bak sw tuang. Gin zaga ta nimei, gin guang nimei azu nai bam nung e, ravzauhna bammei, ngana latow twna neihla bammei kaikhunna zu nai e. Hei guay khou ni nang bangc sing karou da pi tuang the. Taw tapat ni khou mathiu tuang phaan swna nang guang purun hei guay hei thuanc kuna Kaipouc Jisu zanc khou nei pi tuang the. Jisu zanc hymdaihmei sw diu. Amen.